Mwanjo muligereri omwana w'emyaka 15 nebere asireta sheira kemuntu oyu origetie kwerusia obugima bwaye na konywa isumu amatuka makaetire nabo igosiria obugima bwaye ase enyagitari ya mwami omuche bosongo negaye nigwa rituko ria rero asomoyega obwate amayenda aigoro mono korengane amateju nigo omubiri w'enyagosira obere ase ngendu gwetani metinye ebere kubwatikana amono kuremerwa ase amateju chingaki omosamaria oyomo anyatakabaga gwestokia kusoma Samaria wa masireta Joshua Makonya Renji nyatagawa gwesoke na kubakonya kubakande bidi ya mocheri na goyikwane kinganko ne bare umubiro juri tuko lya lero muna gutume muri kito Daniel Ontiri amayenda nigabwatense rero chingaki chimoyogo yo ase bonge ya Kitutu cha North Mie County ya Kisii. Nyagosira Sheila nigo goiko kwae arengo morokigwa ase skuru ya secondary ya Nyakora. No mogosori giata ase timu ya Nyakora Queens. Oyo mubero ye hobere okolemereria obokendo ase nkendo ne sababu enene no bolemerwa. Tumecheza naye tangu ligi ianze, tunajuana. Sasa nikasema acha nikuje nimpatie heshima yake ya mwisho. Kama Nyansakia pia kama Nyakora tumekuja kuwapatia pole si wote, juu si wote ni familia. Seila, alikuwa ka fullback 3 we got more respect for 1 minute. So nikipiga hiyo nini frimbi tunanyamaza 1 minute. Asa maliga abamu abo nigo bakwanire igoro yugo kwaye. Nomukia ababegete gotema goisania inibo yaganirie. Kirole kono bo abete se familia bushira konora nenchine school nare. My name is my good friend kwa mnyata na report yamo akanga kiresi misasta chabo tuko. Akantebi Mr. Speaker na ikire ground atini tumata kwa mwekenyo. Kama taibona mambi kirambe kera tujane ne chubuni kando ndigi tokuwa ne torobona toko. Abanyakenyero bense miga nonyene bo nigo bakwanire nchira batigwa bagatanga batamanyite hase bakurwa na ase bagucia weka chingaki bachite gukonywa no Mosamaria umuya amatebya umwana uyu ayiboli ba konyara kurusumura na hinde nonye tikorwa ntora korera onyantare ngenga nasingenju sara pe kai ni umwana wa yene ramugona naraga matebinga tikango biroyo singori bwimya ineji asere byasa lakini nende bono ntondero kara bintu bireka biri gatike yo mwana arakwe usara nyo sumu usara skuru asenge jeje basa ko tuba kibasiye kipasari kibasiye kigenda kemuntu nigo hasirete ubwema bwaye hasenyagitari ya Krista Marian ime yo mocho bosongo magega yo konyora ubwenia hasa matukabere nagatiga magega ebil yeshiringi chiribu chiminye nase kirenga kigetaseni kyagetembe weka sinyagitari yo kumanyigoro bune bili yo ya charogete asa matukabere korengana na sister Helen Baka uyora madmin wenyagitari yo nigate abuna nyagusira nigo haretetwe aroro achingaki konye esumo ya mwengere ekyo kyababeteretie kumubekerembeo negati yabanyagitari mbale barangeretigwe kuroisiko bagacha kokonya hase kumurwalia oteba ekyo nakyo kisababu kinene ekyo kirete bili yo goikege sara nonye nabo yachitegwa kanwa n'omuntu bukuganya kuya magega yo mubiro yiga okwamarro hase metinye birebono Richard nkurubaterege taseni kyagetembe litrene ngurukwa Daniel Ontiri